Eén dag in de week blinken de ruiten als spiegels. Eens in de week is de stoep het schoonste van heel de stad. Goeiemiddei, wat binne jo oan it dwaan? Ik bin de stuollen yn de was oan it setten. Sjoch, dat is traditie. Ieder jier doch ik dat even. Dat hawwe we fan thús út meikrigen. En dan sit dat der sa yn, hè, dan krije je de maaitiidkribels. Eens in de week dan is de wc een paleis. En de deurknop schittert dan in de zonnegloed. Waarom, waarom zul je vragen, is dat niet op andere dagen? Dat is de dag dat Dora dan de schoonmaak doet. En daarom drink ik op Dora. Binnen ha ik alles al klear en no noch even de laatste loodjes. Want sjoch, as je dit binnen dogge, dan ha je it allegear wer smoarch binnen. En it is hjoed hiel moai waar, dat der kin it bûten even gebeure. Dit is jo grutte foarjiersskjinmaak? Dit is myn grutte foarjiersskjinmaak. En dat docht tink ik iederien net mear. De minsken. No, ik moat earlik tajaan, ik sjoch it meubilêr fan de buren sjoch ik hjir no net stean. Nee, nee, dat leau ik ek. Dy sal dat ek net úthelje. Dora, ja, ja, Dora. Dora, ja, ja, Dora. Als ik Dora de mattenklopper zie zwaaien. Of met de ragebol vliegt ze tegen de wanden op. Het ferskil wol, hè? Denk ik dikwijls bij mijn eigen. Dora moest een standbeeld krijgen. It binne ek al moai âlde stuollen. Ja. Mar dy bliuwe sa moai omdat jo fanatyk op ompoetse alle jierren. No, dat ek. Je moatte it wol ûnderhâlde, hè? Ek foar de molm. No, en wy hawwe eigenlik noch noait nije meubels hân. Salang we troud binne, binne no aanst 41 jier troud. En no dy giet al wer nei de winkel om nije meubels. Mar jûn hawwe wy nije meubels yn 'e hûs. Als Dora de binnenboer, Dora de buitenboer, Dora de bovenboer en de benedenboer, Dora de achterboer, Dora de hele boer. En binne der no ek wol minsken dy't jo nuver oansjogge as se hjir delkomme? Nee, se roppe al fan hé, wat moai, dat sjoch je net oeral mear. Dit is eigenlik in tradysje dy't in bytsje yn stân holden wurde moat. Ja, dat probearje ik altyd dwaan. Salang ik sûn bliuw, sil ik dat altyd netsjes. Wy binne fan natuere ek netsjes opfieden.